kõvasti see, mis üleval olemas on. Jätame kolmanda vahele või? Võtab vähe üles poole, võtab ära alt. Ei olnud alla minna. Eeskirjad ei luba. Tuleb minna siukse koha peale, vaatad, kui kukub saab püsti. Ei saa näiteks just. Ei, see raam on. Raam, mis üleval olemas on juba. Maas imiteerisime selle raami kõigepealt. Toms on ju sinu tehtud raame, kas ta siis nii pehme ka ei ole, et sa nüüd kangikõõdult kalale. See kord õnnestu. Üürit kõlga.